¿Qué pasaría si un día decidieras desaparecer del mundo? Sin dejar rastro, sin un te amo final, sin mirar atrás, abandonar todo, tu nombre, tus rutinas, tu pasado. Esta es la historia real de un hombre que lo hizo, y nadie lo notó. Durante 27 años vivió oculto en un bosque, en completo silencio, sin contacto humano, sin tecnología, sin calor, hasta que un error minúsculo lo arrastró de vuelta al ruido. El hombre que desapareció. 1986. Gray tenía 20 años, una edad en la que todos sueñan el futuro. Él, en cambio, decidió borrarlo. Llenó el tanque de su corto y se marchó sin palabras, ni una carta, ni una señal. Condujo sin rumbo hacia los vastos bosques de Maine. Allí abandonó su vehículo y empezó a caminar. Con cada paso se alejaba de la civilización, para siempre. Su familia creyó que había muerto. La policía agotó las pistas, pero él seguía ahí, escondido entre ramas, respirando invisibilidad. Una vida en las sombras. Por casi 3 décadas vivió como un fantasma. Sin hogar, sin fuego, sin voz. Su tienda estaba camuflada en medio del follaje más espeso. Se movía solo de noche, como un animal que no quiere dejar huella. Robaba lo justo para sobrevivir: pilas, comida, libros. Nunca con violencia. Siempre por necesidad. La gente comenzó a hablar de el fantasma del bosque. Era un mito, hasta que se convirtió en carne y hueso. El día que todo terminó. 2013. Una cámara escondida en una cabaña detecta movimiento. Una figura aparece en noche. Después de 27 años sin decir una palabra, Christopher murmura su pantalla, pálido, delgadísimo, como un espectro que no entiende el mundo moderno. La policía lo detiene esa misma primera frase: me gustaba el silencio, el resto es desconcierto. ¿Por qué lo hizo? No hubo crimen, no hubo abuso, no hubo tragedia. Solo una sensación incómoda de que el mundo no era para él. Los psicólogos lo clasificaron como evasivo y autista en grado leve, pero él insistía: no me pasó nada, solo que afuera había demasiado ruido. ¿Podemos entender una mente que renuncia a todo solo para estar solo? Con la mirada descolocada dijo: solo no, tenía el bosque, viento y mucha paz. ¿Para qué más? Hoy, Knight vive lejos de todos. Evita cámaras, entrevistas, incluso conversaciones. Su historia divide al mundo. ¿Fue una locura o una forma radical de encontrar paz? ¿Un crimen o un acto de rebeldía silenciosa? Y la pregunta sigue en el aire, como un eco entre los árboles. ¿Y vos? ¿Podrías vivir 27 años sin hablar con nadie? Deja en los comentarios si harías lo que hizo Knight. Porque yo, no.